Э, Wi-Fi-гыт үлэлээбэт диигит да? Аха, бэҕэһээҥҥиттэн интернети оҕолоробут. Роутербыт алдьанан хаалбыт быһыылаах. Так, блин, көрүөхпүт тугу алдьаммытын. Э, хата көрүҥ-көрүҥ. Э, кырдьык роутергыт эргэ баҕайы эбит диэн, маны саҥаҕа уларытыахха наада. Оо, дьэ, онно эмиэ хаччы барыахха наада. Э, биһи бэйэбит клиеннэрбитигэр босхо уларытан биэрэбит. Уларытарга хаайка разрешениетара наада буолла дии. Чэ-чэ, чоҕо саҥаны туруоруҥ. Кэбэт, блин, начаас уларытыам. Барытын туруордум, Wi-Fi-гыт кэллэ. Оо, махтал хата түргэн баайтык уларыттыгыт. Чэ, до свидания, үчүгэй баайтык. Тохтоо эрэ. Ээ, истэбин аһаа туох буоллуй? Онтон бу роутергыт маннык улахан буолар да? Ээ, оттон билигин инник буолаллар, оттон инник роутердар төһөннөн улахан, төһөннөн түргэн интернет. Ээ, чычаах бүт эрэ. Үлэһит киһи билэр буо, хайдах буолуохтааҕын. Эс, хайдах эрэ консольга майгынныыр диэн. Эс, хайдах консоль буолуой? Самый простой роутер дьэ. Бааскалаахха оннооҕор улахан. Аа, аныгы роутердар инник консоль курдук буолаллар аха. Ма, пап, мин кэллим. Ээ, хата мин оҕом кэллэ диэ. Ва, пап, PS ыллынна. Эс да? А, PS диэн ааттаах роутер. Ага, ити PS диэн. Прекрасная скорость диэн, ол иһин PS диэн. Ээ, оҕоҕут өйдөөх баайыбыт диэн. Мин оҕом ол хантан билэр аатын? Аа, биһиги информатика инник тема ааспыппыт. Оскуола роутер аатын үөрэтэ аатта. Информатика ити биһигин инник үөрэтиллэр. Скорость передачи данных оннук маннык. Ээ, чөһөп, мин оҕом маладьыас барытын билэр. Чэ бу биһи ыытыахха эрэ үлэһити дьиэтигэр. Хордоон хааллаххына боппуруостаргынан. Ээ, оннук, дьиэбэр баран сынньаныым. Аха, мам, эн эмиэ анньан, мин аһаан кэллим. Алло, убай, привет. Биһи манна роутербытын уларыттыбыт. Гынан баран кини улахан баай уонна PS диэн ааттаах. Пыста, пыстыши, что ли? Алло, братишка, здорово, кэсэппэтэх терапевт. О, здорово, Бекка, хайа хайдаххыный? Ээ, барыта этэҥҥэ, бу роутербутун уларыттыбыт. Эйиэнин курдук, гынан баран хара. Аата пыс диэн, пыс. Аа, пыс те, бара-бара оннуга, пыс. Бо-бо ол. Оннук-оннуга, үчүгэй бай. Аа, бары үчүгэй бай түргэн дииллэр. Аа, это үчүгэй бай игровой роутер. Киһин эппиэттэрэ. Чэ, балтышка, үчүгэй байты, губай за рулем олорор, чэ, бис сылына эрийиэм. Алло, алло, эн массыына уһуохпутта. Чэрэ, миэхэ кырдьыгы этэрэ. Тугуй ити? Үскэ дылы эрэ ааҕабын. Биир, икки, үс. Хана, туатта уатында. А, кадес кыратык блин. Э, сити PS4 Pro турар да бу. Аата үчүгэйиэн! Миэхэ маннык баара буолла мин күнэ UFC уонна FIFA оонньоон тахсыбыта компьютерный клубка чувака. Өссө мантыкаҥ VR шлем поддержкалыыр буолта уонна голосовое управлениелаах 4К разрешение 6 FPS онньуха хаппыта. Мин бу чиэппэргэ иккини ылбатахпына мамам миэхэ ылыам диэбитэ. Мин бу чиэппэргэ иккини ылбатахпына мамам сэсиэттэргэ онньуоххун сөп диэбитэ. Мин бу чиэппэргэ иккини ылбатахпынан мамам пи биэрбэппин диэбитэ. Мин бу сылга кылааспар хаалбатахпына мамам миэхэ ылыам диэбитэ. Мин бу чиэппэргэ за***ал блядь. Мантан антах мин эһиэхэ күн ыалларды кэлэр буолуом. Мин маннык наар маннык оҕолору озвучкалыахпын наада еппут дуо? Хайдары баайы бля.